Ayat spogi. Yeah, ano naman mag-basketball dyan eh. Dito kaya. Pogi! Pre! Pre! Yun yan. Oh, walang pogi ba? Ano naman mag-basketball ba na? Wala naman to ba? Alam mo nang magbabasketball ah, di ba? Pinag-usapan na natin kagabi. Ikaw pa nga nagyakad eh. Tayo yung pagkape. Ito nang magkape. Tumulo tayo, tapos laro tayo. O sige, magkape ka na. Wala nang kape, bang kape. Wala nga, yun. Magkakape, walang kape. Wala nang kape, pili. Ah, sagot ko pa din na ba? O sige, kukuha akong kape. Ano wala pa rin kape. Mayari ka sa akin. Yari niya naman si Pogi. Set up ko muna itong camera boy para talagang hindi halata. So ngayon dito, ay ito na yung sapatos si Pogi. Wala pa. Set up ko muna dito. A few moments later. Binabalak ka na naman. Ay, samal. Ha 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 ha
pala. Black belt mo. Ayaw mo, prop mo ko ha. Ano mo na naman? Ano kang? Alat! Nakakita mo yan! Paano nakakita to? Nadali ako neto ha! Babawi ako sa'yo.